Conas tá goibh ONP ó marchu an seo agus tá duine le I me cheanta inniu sin é cuimhín ó scanal. Conas tá tú a cuimhín? Tá agam tá agam ar mágad óin. Nis beg is ag reinfad lína céitú féin ach sto go gaigh mé Cúlra aigen horst do chuoine eile agus díoch ahearbhú a dhéanamh ar an méid tá déanta got mar uanta tá sé éasca darmadí ar méid tá déanta got ach tá siomh ag cuimhín a thugann éachtaint áirithe ar an na thuirlisí umadúla agsúla atá cruthaigh aige don Ghaeilge agus don nGael agus nGael agus tánacha eile agus olah le matematic agus tá siméige cinál sna tangacha agus sna thuirlisí digitacha a cheiríonn le daoine iad scríomh agus próseála dhéanamh orthú agus má bhraíonn tú ar an liste atá caian éonar agus cinntear caian éonar tú tá Gael spell, gramador, thesaurus, caidánathir, tróchtaí, drihid, riamhacadamh, chúla punk mé rud a chuirns fadaí ar rud ach finiile is dírt le rud beag a luú an sin. Uaireanta fecim daoine rá cai mé sínta fada scríomh isteach ar an teacht seo agus cai mé dhéanamh de láimh. Ach tá uirlis cruthaigh ag Kevin Scanlon ó cuimhín ó Scanlon sin hana féin sin idir an blina. So, ní is agam, ar bhaile ein rud ará faoine rudí umadúla sin atá crutha agat nó faoi de Cúlra hain beidir bheith ceirich doing tuiscint all earth. Well, it's fada ná hosa mé beag nach 5 bliain ó hin a gobar cuasaí technoliaachta. Agus is dú spáir a bhí mé géirí rudí domsa féin a crothú ina riar an litreor agus an seicálaigh gramadí agus rudí mar sin mar álamór. Agus anis is postlan amsar ina riara. 5 bliain ó hin ní raibh clú agam ó hih taide sa riamholaíocht agus an teangolaíocht ach watacóir mé ina riara. Ach anis tá mé an múna agus déanamh taide ar teangolaíocht agus riamholaíocht amháin. Agus mar dúirt tú tá mé díortha go himláin ar an Gaeilge agus na teangacha Ghaeilge eile agus teangacha eile ar fud an domhain. Rus ar fad. Agus cuid mhór den chúisgur iarméirt leabhartlam inniu seo cinálín bailach le fógraíocht agus míú éigen na thuirt ar an leabhar sin Tinte na Farraige Duibhe a d'aistrigh mé leabhar le Tim Armstrong. Ach rud amháin luam agus mé á phléile daoine ná an slí gur aistrigh mé an leabhar agus cinál gur ghlach mé úlach dhiúla na leisce leis. Sa tríos gur úsáid mé inneall ar bhanam InterGaelic a bhí cruthaigh agat féin agus inis ní hégur inneall maisín aistriúcháin a bhí ann na dosach agus go méidir narvéis an spruc a bhí leis is cinálín iireacht a bhí ann ceirú le Gael na Éirinn, Gael na Halban na Hiiscint ar bhealach níos fusa. Ach ní is agam conas mar a riise lom ach tháinig an smaoine ar bhealach aigen agus chairigh sé lom an obair dhéanamh agus ní is agam beidir gur bháile contas aigen a thuirt ar an inneall conas mar a tháinig anndó agus cén chuí gur chuoimíú ar an inneall I ggéadúir. Kinse tá cúpla rud an tá an t-inneall hain sin an inneall astracháin sin rud a rinne mé hosa mé ar beag nach 10 bliain ó hin agus an cóid an gréasán freisin so sin rud a rinne Mícheál me Cúlra cean na réaltaí na Ghael ó hih technoliacht agus rudí mar sin an fear tá tíomhthír de glór síomhanna éagsúla. So is sé Mícheál a rinne an síomh hain InterGaelic. Agus mar dúirt tú ní raibh mé géirí Google Translate a chrathú ina riara tá nach gá ina riara tá na teang go háirithe Gaeilge na Halban agus Gaeilge an Éirinn tá siad có gár le héile. Is féidir le daoine le Gaeilge bhá an chuidir smó den na textan a léamh an mór an stró ach uaireanta bíonn cúnamh pastáil le focail éagsúla na focail deacra nó na cardia bréag go rudí mar sin. So tugam
Eolas léitheoireachta gomininic. Agus an smaoine bhí agam dúspáire na Eolas léitheoireachta don na man ho síalta. So tá Siva bháin leathanach bháin caiin éonar den féidir na tweetan na stéanaí in Ghaeilge na Halban a Gaeil in sin cúnimh leis an luch a Gaeil, má tá focail bháin atá Jackar a Gaeil. So sin an smaoinemh agus tá an star cast thosaigh tugra eile go an difriúil an darbanam an caisteanna hart gábhílas seach na mar sin agus so thosaigh mé gobar an InterGaelic mar tá an bagáire mar an géime, so bhí mé géirí bagáire chruthú hí an caisteanú sean texanna mar Eolas na daoine a gobar gursaí folklóireachta agus thug mé faoi deara go banúsach gur in an dá dúchláin aistriúcháin ó Ghaeilge na Halban go Ghaeilge go Éirinn tá sé mar an géine leis an faoi caisteanna go banúsach. So sin an star tap. Beidir go luúing do bhíine nach dtí an scéal chomh mion sin, banin sé le cinálín rudí ar nós na nathairthe sin scéal agus lehéad amíoch SG antú, fanan an SG antú sin in Ghaeilge na Halban fós ach tar éis an athraithe sa litriú tháirlas a Ghaeilge tá sé sin aithre, so bhí roinnt rudí bunthe ar sin in InterGaelic nach raibh eisteach aithriú litrithe dhéanamh agus an sin bhí cíine le bunthe ar an corpas agus tá corpas. Well, ní déir mé bra mór ach measar a mór, sílim go gapan tú go bhfuil nach mór na texanna aistrithe ar fád idir an dáthanga ann nó rut nó níos bhhaid beagnach féidir chuile Creidim go chuile atá a bhí aistrithe go ddíireach idir an dátheanga agam. Agus is sin an tábhar is tábhachtaí go banúsach don tugra. Tá rudí eile an aistriúcháin cosú leis an Bíobla sin ceann is mó níl an Bíobla an sa dátheanga ach ní ró an taisteachán déanta ó Ghaeilge bháin go Ghaeilge eile. So is féidir fálam a dhéanamh ar na samraí sin ach tá sé níos deacra agus níl sé úsáideach. Agus díreach luigh tú an sin gur réalta an fear bhí gobar ar an ggóid an Mícheál Seine a thuirmú é ar níos agus achtarna go lán na daine bhíonn sé gobar leis le cinál leis an saoil digiteach sa Ghaeilge beidir nó níos bheith sé níos fusa casa a heachtarnach i plé le saoil digiteach na Ghaeilge beidir ná gnéithe eile den tanga. Ach bhí tú hain ar Fulbright in Éirinn nuair a tharla an phlámhór agus bhí tuairiscí áirithe nuachta ann ag an am go raibh tú take go hián na néamh le Alexa na nGael a chruthaigh ach níor bhír don bhréag nuacht. Conas cad a thug go Éirinn tú agus tá an gur ar scoláir a Fulbright bhí tú. Go mí áfáid sin. Bhí an plan a bhí agam, so bhí mé bhliain sabóideach an osscoil agus an plan a bhí agam na bontáide dhéanamh ar fá bliana seachas. Le blianta fada bhí mé codíirithe ar gafa le tháinig chruthaigh, rudí a bheith úsáideach de phobal na Gaeilge. Agus is tábhacht é sin ach san am céine ní raibh an tám agam cuasaí múntareachta agus rudí san osscoil ní raibh an tám agam bontáide dhéanamh ar rudí a bheith tábhachtach tauci, sa chéad gemlíana roin béidir.
So an plan a bhí agam ná bhí dír ar an buntáide ar fa bliain amháin ar aon nos. Gan bhí bortha ar rud nua chur amach go bunúsach. Yeah, so an batún a rinne mé nuair bhí mé faoi agalah ag an ifig boscarachta san oscail ná luí mé Siri nó Alexa mar application nó rud a thiocach amach as ma chud taide an sin rith an tíire seir lei sin. Ach, yeah, go bunúsach bhí mé géirí na féidirachtaí a bhain na meaisínfhoghlaim Líonraí Néaracha na féidirachtaí a bhain na rudaí sin scrúdú I gás na Gaeilge. Agus sin rinne mé ar nó bhí cuasaí an difriúil margheall ar an díon glasáil agus COVID agus rudí mar sin bhí an takeadh I gcár na dúnta. Ach bhí mé an obair dhéanamh den chuide smó. Agus bhain mé ansult as an am in Éirinn in Éirinn. Well, tásúla go bhaid an teachtar ais ar ríist ó ag an eile agus go maiid an buíochas a ghlacha leat as an méid a dhéanaan tú mar ní hégur leirí mé ar son fóban na Gaeilge ach ghlachaigh mé an róil sin ar an féin ach bhálam ma bhíle buíochas a ghlacha leat as an méid ibre dhéanaan tú agus as an muntáide agus as na thuirlaí beag a tainneacha tá antábacht lo agus tugann sé dimension eile ar fad don tangas sa saoil ar líne go háir eile bliain go leanús na mar sin. Tá sé ionintach an dul an cíine tá déanta ag an méige sa saoil agus ach tá a lán fós le déanamh mar dúirt pórtí srád an saoil. Bhís dear chun rud amháin a bhíú an sin faoin go túach beidir ach na Líonraí Néaracha beidir go digach daoine beidir go trocht gluisteach daoine ar an meaisínfhoghlaim ach tá sé feice ag daoine cinnte le Google Translate gohfuil andal an cín déanta ag beidir le 3 bliain nó 3 bliana gohfuil na haistriúáin a churann siad ar fáil a thuirí a churann siad ar fáil a bhhaid níos in léite agus bhhaid níos nádúirtha agus is stáilm gur Líonraí Néaracha atá taobh hir de sin. Ach Cad gceist leis an le InterGaelic a haibh sin, dá meáil in chuir gompád le ní Líonraí Néaracha atá cad atá gceist leis? No, tá ceart agad ní Líonraí Néaracha atá gceist leis sin ach tá nach gá ina riire. Tá an dúchláán I bhfad níos éasca an tastracán idir an dá cheanga Ghaeilge nó an 3 cheanga Ghaeilge. So an stratéise bhí agam bhí sé cosú leis an chéad glúin chuid Google Translate in riire agus rud ar bannam so aistriúáin statisticúil phrase-based machine translation in Éirinn agus ba sin an stratéis is mó ar fábeag nach 5 bliain in riire ó na hochtó go dtí ar dúirt tú beidir 5 bliain ó hin nuair tháinig mór an daoine an dulcan cín a rinne Google Translate glóirteanga chéile. Ach mar dúirt mé agus seo ceist bíam smuoine ar na ceistin seo chula lá Conas is féidir dulcan cín a dhéanamh na teangacha nach bhfuil mór an sonraí agam. So tastíonn na Líonraí Néaracha tastíonn mór an sonraí ón na Líonraí Néaracha. Na billiún focal agus na milliún abertí dátheangach chun tréáil ceart a dhéanamh agus níl na sonraí sin agan in Gaeilge agus seans nach mé riamh. So caithfear níos fearr dhéanamh leis na sonraí agus na acmhainní atá
agam agus an stratéisic agam sa go banúsach ná Eolas ceart a tharraingt isteach, so Eolas teangólaíochta nachhfuil a gceist the Google Translate de méarla tá nach gá ach the mionteangacha agus teangacha nachhfuil mar an sondaí ar lína caithfear rud éigean eile dhéanamh. So yeah, go banúsach sin an stratéisic agam sin an rud atá gceist le InterGaelic agus bhuailm dulcan cín dhéanamh sa réimse sin amach an seo. Agus féidir daoine breanú ar an siomh sin InterGaelic agus slucht in ag an halban a chur isteach agus an sin é chur trí an knappe a bhrú agus an sin an text a léamh in ag an ag de t-inneall cínt. Agus beidir gur bháin mise úsáid ábhrín aisteach as an uair le seo, agus beidir nar hain sé leat an úsáid ó beidir gur scuil tú an t-inneall amach sa dáin agus an sin gnéantar péad leis an inneall leis. Ach an t-inneall rud bháin mise úsáid as ná chun rudidir dútar ré a bhaistriúáin agus an sin rinne mé ír agur hóracht ar an teach sa tháinig amach in dhéag sin mar sin rinne sé aistriúáin ábhrín díreach nó ábhrín litriúil orinthe agus de chaláán focail nua aimsir nó le nach méach san inneall de bhór nachhfuil sé sa corpas agus sin cúilméid tríd an text Ghaeilge ar deire agus bhí mise cinálína géirí an chumachar an text gur text Ghaeilge ó an géad lá bhí ann beidir nach néon tófása leis an bhealsúnacht aistriúáin sin ach hastig an leabhar a chur fáil do chuoine a raibh Ghaeilge na hÉarnachán nó nach raibh féin Gaeilge có. Cé go méidir gohfuil gcóí má a Ghaeilge got. Ach han an leabharlumm, so has to go é roinnt le daoine eile agus is cuiinem ar fá tamlíonn bhí sig rá go méidir go meid sé go maith an leabhar a bheith ar fáil in Gaeilge le daoine a bhaile le Gaeilge eolalam ach an sin bhí rá well tá scéal tainineh so seans má go dan se le daine é bheith ar fáil an Ghaeilge. Agus fiú ag gaiirí as an rud sin tá nuis níos láidre a grothú bím sé deangáil le tíing a hebh rudí eile agus tá rudí a teachtas sin agus tuigh rudí eile as sin an taistriú idircultúr a Harlíns nuair aistrítar séir. Agus rud eile a luúigh féinlam ná gur bé an séir is fuide a aistriíoch go dtíreach idir. Agus ní dáilm banin sin leis an tí gur bannach úsá as an inneall. Murach an t-inneall seans nach méon treéis bac leis nó nach gcuineáing ar dúir faoi bhuiliscot. Ní trí hasme a háirla an rud sin. Bhí mar caiinte ar roinnt in t-inneall agus na rudí éagsúla agus tú contas maith ar an mbliain habáideach a bhí agat an sin. Ach cadíad beidir mar Éirinn beag do chuoine, cadíad na ferbertí nó na t-inneall nó na rudí spéisiúla gur féidirling a bheithesúla ó chearta í scanal sna blianta nó sna míana amachráin. Well, fui láthair tá mé féchant ar cúpla rud bhain in na gramadach na Ghaeilge agus córa na Ghaeilge. Tá bé siad bunathe ar obair de chuid Theresa Lynn in DCU. Tá man in man aibre de blianta fada inis beag nach 10 mbliain na sílam ar Treebank na Ghaeilge, so sin bunach sonraí in the will na mílta Abertí atá agus tá analís ó héobh córéir a déanta ar na Abertí. So is acwan luachhar ó héobh teangólaíochta agus mar dúirt mé creidim gur grá chuirsaí teangólaíochta a tharraingt isteach sa meaisín eolam an dulcan cín dhéanamh le mionteangacha ar fud an domhain. So yeah, bhuailm obair Theresa chur le chéile leis an na saolachatanga agus na rudí eile de déanta agam iad a chur le chéile chun dulcan cín agus feabhas a chur ar rudí ar nós an gramadóir, seacála gramadí. Bhí láthair ní féidir leis an seacála gramadí rint botún simplí
aimimsú tá nachhfuil analís ceart córéireach Tinte ag an gramador. Níl sé mátá an gramador géirí níl sam fáil amach an bhfuil séú tastáil ar focail amháin. Ní dhéanann sé ach scrúdú focail cúpla focail ar chlé agus cúpla focail ar dheis. Níl sé có sophisticiúil. Agus fear dul an cíine anamh caafar analís níos dimhne dhéanamh agus sin an fá chruchaigh Teresa an tríbank sin. Tá mé féin ag súil go mór leis an lá go méid an t-inneall có sophisticiúil go bhfuil sin an aithint má tá anamachcha le teacht tar éis anamachcha le tá bainint gnach agus an sin an lista mór fada eisceachtaí céach ar cór go méid séhúáil nó as agus cad is dúil bheo ann an dúil bheo rud nó plánda nó le héad agus de ceistin de casta sin ar fád a bhín sa crowdaí umlan caiideánach ó héh an taobh sin. Okay, lucht rud an sin tá spéisiúil ó héh na dangálathe agus go an tála sin leofer. Lé mé rud cúpla bliana hen sílam ó graméig an bain sé seo beidir le Google Translate nó draméig a bhí géirí machine aistriú chána chur ar fáil agus dúirt every time we fire a linguist the blue score goes up sé sin metric aigen an analís ar cé go másatá machine aistriúáin agus gacuir gur caiisiad amach duine in tangólaí go raibh an rud ag féú. Uaireanta tá sé spéisiúil breanú ar rudaí aber hí tangólathe dus a caiim sé beidir gur si géirí cinál siúlaí a thuirt i gceist agus rudí atmar sin rudí nach gradam féin an tú. Ach tá sé spéisiúil in éis go bhfuil táhacht níos mó baint leis na tangólathe sin. Well, dar lumsa, tá an mion a luí tú in uachtar fós gan dat. Man na daoine in Google agus áin eile creideann siad gur féidir leanún sa rá leis an dul an cín gan sanolalas ar bé acab ar na teangacha ar le agus bé plateau an agus is féidir dul an cín a dhéanamh go buinte ach buinte éigen caafar Eolas sanolas a haintteach. Is dócha go sé ahananta ag daoine freisin aber le Google Translate má tá abert jas gramadúla agat le lánstad ag an deire tá sé measar má aistriú ach má tá focail agat as cóhéachs tá na rudaí ate aonn as níos aistí námar a bhí riamh hana. So mar me agat ach focail amháin de dís rud ag an annach chreaáilte chuirteach ann Níor nachhfuil an cóhéachs timppla an rud. Is a cás go mé folklór a bhd ar níos fearr do gine. Ach beidir go máin sin leis an úsáid amháin an as Google Translate seachas as folklórí. Bhí maid ceistena ag bliana faoi uaireanta feicim an play seo ar tá sé iontach aber an Ghaeilge bheile feiscint ar líne agus tá XYZ agus tá anna fórteach sa saoil Gaeilge ar líne agus a leid. Ach, feictar dom ina anón sin ar fad, gur bé an ró atá ag na meanó síalt ar fad, na tangacha miúnlathe a dhíthú tuile. So, beidir, ní dólim gur féidir chuirgann na meán so síalta, ach ní ar las na tangacha iad godíireach beidir dar lumsa. Cad é ró na technoliaachta in ná na dangacha éagsúla seo ar fad an mahan rud é bheitán an gahamid chursú leis na meán an gahamid iirecht dhéanamh úsáid a bhaint as tú chun or lasa nó chun las or dangacha. Scéalcasta agus is mór an tathhrú le 5 bliain nuas. 5 bliain ó hen cred mé go ról Lárnach ag an technoliacht beidir i Gaeilge na mionteach ach tá mé níos áhrasaí an is beidir agus in riir atá imní orm faoin todhchaí ó technoliaachta amháin in riire. So an aibatá an agus seórad nua just de 5 bliain na nuas na mar sin
ná an mion sin a luú tú ó heh meaisínfhoghlaim agus is siad na teangacha a bhfuil na billiún focail atá an choras carta a chruthú na meaisínfhoghlaim agus mar dúirt mé ní bheith an méid sin sonraí agan mar phobal riamh is dócha. Just níl na méid sin daoine an chun na billiún focail a scríb. Agus dóir sin an imní atá orm ná ní bheith na thuirlisí agus na haacmhaí carta ar fáil na phobal na Gaeilge amach an seo. So tá mé smaoine bheith rudí cosúla le Siri agus Alexa agus dar lomsa níl sam déimlíonna be cholarud faoi stór gutha. An caran agus an ríomhirde agus an goháin an isis. Agus mátá cuasaí dul tro céanna ó heh taide ní bheith teangacha áirithe in an bócan cíine an béir agus Gearmánis Sínis agus é dúfán mór roin mar phobal. Bhí chom le dáta go ban úsach ó heh technoliaachta. So gafar taide dhéanamh an sort rud a luí mé Conas is féidir taide atá dírithe bionteach le Éolas teangólaíochta thairinteasteach agus meaisínfhoghlaim a dhéanamh I ggóthaics aspa sonraí in ire. So sin an plan atá agam don todhchaí agus tá sam go bhfuil daoine eile in Éirinn an grúpa láidir an choláiste trínáide tá si dírithe ar cuasaí cainte agus na daoine an DCU agus NUIG áitina eile. So tá imní orm ach tá mé dulchasach freisin go bhfuil na daoine cearta a gobar sa réimse. Tá sé spéisiúil an rud a legan tú machos ar ggóir. Sínim le roinnt blianta nús, bhí roinnt dramana éagsúla ag géirí sais ahand chainte de t-inneall éigen a chruthú tá tugar siúil ag Mozilla. Bhí rud ar siúil ag drama éigen trachtáil a ní cuilim cé bheán beidir gur Google bheán is cuilim a lán abertí a hafad ar bheann íocha do drama éigen. Ní sang mar tháinig aonar as sin riamh at glóir. Agus is cuilim é aibriú amach ach bhí is drama éigen tréis reinfá dehanna de bhíalta euro a chahabh tafad daoine leabhar Gaeilge rudí a bheith árágat le cinál cuardach Google dhéanamh nar éigeach. Ní acha mé aonar de teachtach sin fós. A thuaireanta agus beidir tá me tréis rudí ábhrín a bhainins leis an látá aniu an agus rudí níos cínte a phlé. Ach beidir go léime mé ráigeí an cheist seo faoi ceanna na téimi atása leabhar Tinte na Farraige Duibhe ná an technoliacht agus an róla bheith ag an technoliacht sa todhchaí agus cé acu rud mana rud ulcatáin agus fiú go bhfuil robot nó cib organa hán agus a lehéid. Ach má nílas agam is bralam bheith léamh cinál dram a bhíonn sig túir na todhchaí. Beidir nach sé chomh fíor sin ach is bralam ceappa ag an céad bliain ó gáché bliain go méidir go méid tú an nasca leis an idirlín agus na heispéire seo ar fád díreach a bhreath agus tanga nua eolam agus masca le cunsíos eile. Tórlóigh go lehéad uair éigen sílim beidir mar scrisa an down ribh sin. Ach an dóileat gofuil an dórlóigh éanamh mar sin a riamh cá na thórlóigh sé le feicimid an technoliacht a dulráig cóisciopig sin in is braham. Ní bhíon is go fiú cad a bheith ann an dem líana. Cad a héann tú féin faoi dhul an cí na technoliaachta ar an gcuí sin. Tá mé faoi áras ar glór bailí faoin intlach séirge agus an todhchaí na Líonraí Néaracha agus na féidirachtaí a bhhainam nó.
agus bíon mór an daoine a caint faoin intlachthéir go ginearálta beidir gan 5 bliain na mar sin. Ní creidim a chorbe go mé léad an. Agus tá iontas orm go míon daoine atá plé le cuasaí intlacht héirge a rá rudí mar sin. Ní hé sin an túm atá agam ar de rudí atá siúil agamsa agus na féidirachtaí bhhain the Líonraí Néaracha. Sais chef no class atá into in a rire seachas ein soort fálam no tiiscint ar an dain mar atá. Yeah, is class statisticúil ar bhealach amháin nach bhfuil ceangailte leis an tiiscint ag daoine ar an dain féin. Agus seoród atá lúte go minic ag cúpla criticúirí ó thaobh próseilteanga go háirithe gur féidir na rudí dó creidte dhéanamh le aistriúcháin idir teanga bháin agus teanga eile ach ní féidir leis an riamh ceangal dhéanamh idir na simbolaí agus aon rud sa dain mór. Agus sin an constach is mó atá ráin idir an lá atá nuáin agus an tingaltacht nó an intlachthéir go ginearálta. Agus tá mé ar an taobh áhasach gan dat. Go bra an rud sin uaireanta deireacht duine ar an taobh eile. Well, a bheith an incin réanna a hiiscint ar fáidir fad seans go bhí amach gur statisticí atá bhíar de annachchud den rudí agus na cintaí an muid agus tá rudí eile an cínte ach beidir gur bééis sin an rud is mó bhfuil rud éigen is stig an it ag rá well deirigh mé an focail inis mar sin é an rud is dóchú le tal teachtain seo nó má ranin tú féach ar áhar cinir éigen nó rud éige mar sin gofuil statisticúlacht éigen ar bhealach éagsúán agus a fiú tá roinnt duine thuairisí tá take amach ní tá drama éigen RPG nó éigen is cinál rud a screens pro so má thugann tú Albert Verle dó scríbhigh sé deire an ailt bunathe ar sin agus tá sé an-increidte do cum ar go sé ábharthe Verle má gramadú agus lehéid. Ach nuair thosaíonn rudí mar sinna teach amach agus ní gá go digach sé, ní gá go mé chunsí ag an rud ach fós hain is féidir a lán úsáidí dearafach agus dochracha eiscinnta teachta sa lehéid sin fiú an tí sin am nachhfuil an uair sin ar fáil go fir le. Ach níos gom dá méchart sais agus ríist tá agus siad an leabhar seo tinte de Farraige Duibhe i bhfuil an t-inneall sin chomhlórnachán. Nuair a bheith cinál daoine keyboard an agus le. Well no, beidir gur an tingaltach an cheist is fearr. Céinúir dá mechart airgid a chur ar an lá go meach an tingaltach sin nuair a bheith intlacht héirge ginearálta in ann agus nuair a bheith sé níos clistean an duine. Dá mechart airgid a chur ar lá go meach sé an, céinúir a bheith se an. Níos mó na 100 bliain. Níos mó na 100 bliain. Yeah. Tá mé measar cinnte faoi sin ach fiú leis an méid dulcan cín atá déanta le fiú demlíon an nuas. Fós tá muid ar bhealach amháin dul sa tro mí ceart. Tá daoine áirithe tuigeann siad gur gá cuasaí meaisínfhoghlaim a cheangal leis an fíor dain ach go banúsach na cólachtaí móra tá siad sásta pargaí a cruthú a dhéanam rudí úsáideacha. Tá an aistriúcháin a dhéanamh an rankis agus béirlinn ó cibarrud agus ní é sin is spric go him an difriúil é sin.
agus kinse gemeen daine Google tá simach op so intlachthéir go ginráta ach a ríis den chud mó bíon siad díre Harrigi agus an technoliacht a héanasteach sa tarigi sin is mar dúirt mé Líonraí Néaracha atá banthe go banúsach statistiki. Tá pop hagan sé hánig sé amach idir sé bhíú hin dar ban stochastic parrots ní cuban an tedal go himland is fiú Google dhéanamh cad bhí rágaing sinné bhí rud amháin eile cad a déach daoine an duine éonar a dhéanamh chun taú leis na technoliachtí tanga seo an Ghaeilge. Daoine generalta sin ceisfá go banúsach an rud is tábhachtaí ná ábhar spéisiúla scríb ar na dúlín agus is cuma cén áit nó cén tábhar in na riire ach an teanga úsáid ar an idirlín agus is féidir lumsa agus na Google agus daoine eile an tábhar go léir a bhhailú agus chuirteach chun fiosachar ar an technoliaachta tarsúla agan ach tá rudí eile Wikipedia na Gaeilge, so tá me ghlach apart the rinse blianta agus tásam nach bhfuil clú agus cáil ar Wikipedia na Gaeilge heh caiideán na Gaeilge tá an ach san ab céine tá bad rap an tá mór an daoine le Gaeilge lífa agus tá siad scríb alt in a Harvey spéisiúl ar an Wikipedia agus credum nílach Wikipedia amháin agus credum gur deis atá an achhain habhachtach mhór crothú a bheith úsáideach don phobal generalta cumá a scalanna agus daoine eile a bhfuil spéisiach sa teanga. Ag buinte seo níl mór an daoine ghlach apart ach bhfuil níos mó daoine a bheile chun go dtí an obair sin. Agus luí tú Mozilla Common Voice sin an sih bhainní Mozilla níl sam 5 bliain nó hinna mar sin chun tafadaí a bhhailú I mór an teangacha éagsúla agus an spric tá agam per bhí agam ná choras ahananta caint a chrathú cosúlas Alexa agus Siri agus a ríis bíon mór an sonraí tastáil chun choras an sort sin a chrathú agus is féidir le daoine is féidir le aon duna páirt a ghlachas san iarracht sin. An buntáiste bhain na Mozilla ná bíon na sonraí ar fáil Siri an aisce. Aon duna tá a géirí taide dhéanamh nó choras crothú, so níl siad faoi glas ag Google nó cólacht eile. Fiú ag ollscoil nó grúpa taide ar le. So sin couple rud mar dúirt mé an rud is tábhachtaí an teanga úsáid agus córa dhéanamh na daoine an sin an rud a cruthaíonn na sonraí atá is tábhachtaí domsa. Was rud eile a bheith go bhana tá roinnt ba irident go leis an riamh agadamh cóéad in Ghaeilge a churthú ach í sin úsáid í sin ar fád úsáid so níl níor sin go bháin ach tá roinntach go bháin agus níor bhíonn siad anna tú so Gmail agus Twitter agus Facebook agus cíine is fiú má an rah an is fiú sin a gcónaí agus sin gné a bháin a chuid ibre luúin sin go meach chudí Sir an aisce agus go roinnt sin rud atá le sunrú gomór do chud pop ar féin agus do chud fáilte gan féin gomíon rudí á roinnt agat Sir an aisce agus go séráidach le daine rud atá fear chearach ar fad. Agus
dír le fill ar an tús bhí sé iontoch an t-inneall sin InterGaelic a bheith chun ceú leis an obair sin sa céad drécht an rud thábháil sé trocha fan géad den obair orm bhí sé trocha fan géad níos tapúla mar sin bhí sé anna cearach agus dag sé go bhhéting an obair dhéanam níos gasta agus ní bháin sin ach an chéad leabhar eile sa tra an lingus dúach ar fearre bheith sé sin aistriú gom chomá agus ribh sin chuirigh mé an tuairiscéal an chéad uairiscéal isteach san inneall mar sin beag lán an termíocht agus an cináltanga istigh ann agus seans go garóg sé sin mé aistriú agus credim go méid an dara uairiscéal bhaidins fuide so be mé anmhaíoch go méid an t-inneall sin go ach as sin agus as bhfuil déanta go trí chéile do doing agus donna tangacha beaga timppla an down tá muid fíormhuioch as an méid ba déanta go chuoimhín. Gur míle agad as leirlumm aniu agus tá súil bualadh leat a ríist in Éirinn agus gnáirí leat le chuid ibre míle buchas. Gur mágad an. Ach no bhí sin anna cearach míle buchas mar bhínig mé rud sa físan sin bhí sé anna cearach agus ní de agam buchas gáil lása as an tastrachan bechor do mé sin a lua mar tá na sonir sin Harvey luchar domsa mar agus mar dúirstú sé sin an tastrachan is fuide idir an dácheanga ní dóilm go bhfuil aon rud fiú in ardó equivalent tá hifrpa agam átéigen nach uairscéalt a garad in na cí eile a gcuoine mar cos go méid an dar ceann níos roinnt fan níos fuide so beidir trí uair có fada leis. So be go lán sun réile go agus be scéal a háóig le daine going freisin sinné so ní chuine mé bhád eile tú an ví go míle scéal ru eile le déanamh go ach fir ascaint agus do chuid gríise agus ála sciobh wet mar go Slán a chuoimhín? Gur mágad an slán. Good night, lads. Yep, slán.